Maaram kamo, may-ada yana maupay nga balita nga nahitabo dinhi ha syudad hiton Tacloban. May kalabutan ini hiton pagbisita han aton anay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez nga bumisita dinhi ha syudad hiton Tacloban hiton yana nga semana, yana nga adlaw. Ha, yana nga semana naglilibot hiya, tikang pan last week, naglinibot-libot dinhi ha distrito, ha First District hiton Leyte. An iya ginbisita, usa hiton an aton Eastern Visayas Medical Center, ha? Eastern Visayas Medical Center, an iyo tinatawag nga EVRMC. Ayaw na kamo ito paghiara nga pagtinawag nga EVRMC. Kay diri na iton EVRMC iton official name yana. It iya eksakto nga ngaran, EVMC, Eastern Visayas Medical Center. An kadaan pa adto nga iyo nababaroan nga EVRMC. Yana bag-o na an kuan na, Eastern Visayas Medical Center. Ginbisita ini mismo ni Congressman FM Romualdez, kaupod an aton usa lihapon nga congressman hiton Tingog Party List, hi Congressman Jude Acidre, nga na didto ini pagbisita nira ha hospital, ha EVMC, nakadto gihapon hi Doktor Haro, an chief of hospital, kaupod an mga empleyado han hospital, nga upod nga ginbisita ni Congressman FM Romualdez adton mga pasyente. Pero inuna anay niya paghiling adton dalagan hadton kuan, ini nga ginpapadayon nga expansion building nga di ba nga facilities hiton Eastern Visayas Medical Center, kay maaram man kita nga usa ini niya project ini nga ginhingitan niya nga dumako an EVMC, ipinagin na paningkamot niya didto ha Kongreso, napundohan ini hin por lo menos yana baga itak baga pagkahinumdom hit inukay-ukay ko didi hiton mga balita, naharadi na inin mga pira ka bilyon, ha, por lo menos 3 bilyon na itak baga nakikit-an didi hit mga balita. Diri man eksakto nga figure, ha, kay mga balita la in nagkakagawas. Pero more or less, para pareho na ito dida, harani na. Amo na dida nga mga amount iton ginhirimangrawan dara kay multi-phased ini nga project implementation hiton EVMC. Ipinagi hiton pagningkamot ni Congressman Ferdinand Martin Romualdez, an aton former House Speaker. Kay harumamay ka la hito, ito man, no? Ini man, ini man, kita da niyo. Man, no? Binisita niya, ginhiling niya an nagpapadayon nga construction, nagpaka-helmet hira, nagpaka-hard hat, kun tawagon. Amo it tawag hito didto hiton mga construction site. Hard hat, helmet. Nga sumulod ka ngani ngadton mga construction area, dapat nagsusulot ka hito nga hard hat. So, amo ito, sumulod hira ngadto construction site, ada kay nag-hard hat hira. Ada hi Doktor Haro, hinkikit-an ko didi hiton picture liwat nga baga nahuring ngadi kan FM, baga napadugang hin project kada ini. Balitaw, nagre-report ini nga congressman kuno, paspasay it am trabaho didi. Ini na ini. Ada liwat hi kuan, upod niya hi Congressman Jude Acidre, naka-hard hat gihapon ito nga naka-blue, nga iton luyo ni Congressman FM. An iba, mga staff iton, mga bunyog. Ha usa nga picture, paghiling niya didi ha kuan, ha hospital, adto nakita ko iton chairman hiton kuan, Tingog Party List, hi Sir Glenn Capucion. Nakabusag at ha luyo. Adi, nakiglamano hi Congressman FM Romualdez hin usa nga lagas nga pasyente, baga kinumusta. Samtang kahuman niya baga kumadto han iba nga pasyente, kumadi liwat hiya han iba nga mga pasyente, nakighurimangraw, pangumusta hiton kabutangan nira dida ha hospital. Amo ini iton pinaniningkamutan hita aton kongresista hiton First District of Leyte nga magin serbisyo hin maupay iton maihatag hiton EVMC, diri la para it Region 8, diri la para Tacloban, diri para Leyte, bug-os na ini budoy kala nga Pilipinas, kay dako ini nga ospital, ha? May mga specialty ini hiton ira mga kuan. An natawag nga special care hin mga ospital, hiton mga sakit hit tawo, upod na dida ha EVMC. Salit pwede na dad-on iton mga pasyente nga kinahanglan matambal dida, bisan diri taka dinhi ha Region 8, bisan tikang ha iba nga mga lulugar hiton nasod Pilipinas, kay Pilipinas la ini. Ada kita liwat nga mga mulupyo, nga mga may mga pasyente, alayon, baga kuan kita, bulig-bulig kita it hospital nga diri iton maghingaraot. Pananglitan, it aton mga facility it hospital, mga toilet, mga kasilyas, ha? Ayaw naton pagpinanlabugi hin mga basura nga diri na para ha kasilyas nga mga basura. Kay amo ito nagbabara it aton mga unodoro, mga lababo, kun ano-ano dida, ha? Ayaw na. It basura, basura, ikadto didto it basurahan, ikadto ta mga burutangan. Iton lababo, diri it basurahan, hugasan iton hit mga hurugasan, pinggan, baso, tinidor, kutsara, ayaw na la it balita hit musika. Kay iba na iton. Panuhugas ngani, pannananggal it mga muhmo, it mga salin-salin nga mga pagkaon, nga ikakadto didto it mga basurahan. Ayaw dida pag-ihunghong hiton lababo, kay mababarado iton dida. Bis pat ano hin kabaga mga mag-upay nga hospital facility, kung kita nga nanggagamit, diri kita maaram manggamit, di kita naghihirot, ada kay pag-abot panahon kita la gihapon it nagsasakmumo it problema. Salit burublig, ginbutangan kita it gobyerno hin maupay nga facility, bulig kita, ipinagi it pagmayuyo, paggamit hin maupay hit aton mga pasilidad dida ha hospital.